Apprendre à parler l'arménien grâce à des dialogues issus d'une sitcom arménienne. Meilleur moyen de maîtriser la langue arménienne. Alors, c'est parti! Bonjour à tous, bienvenue pour Lorin, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle dialogue. Oui, nouvelle dialogue! Je sais que vous aimez les dialogues arméniens car on retrouve la langue parlée actuellement en Arménie. Restez jusqu'au bout de cette vidéo car il y aura un bonus. J'ai l'impression que je répète souvent cette phrase dans mes dernières vidéos, mais en vrai à chaque fois il y a des bonus différents. Le thème d'aujourd'hui c'est un dîner romantique. La consommation de l'alcool est dangereuse pour la santé. Ah ok, ben on va changer par l'eau. Voilà, c'est mieux. Comme d'habitude, on va écouter le dialogue en entier. On va prononcer, on va traduire, on va expliquer certains aspects. Alors, c'est parti! Մենք իրար արդեն մոտ 1 շաբաթ է ինչ գիտենք ու այսօր իրար ավելի լավ ճանաչեցինք։ Ես դրա համար առաջարկում եմ խմենք ծանոթության կենացը։ Գլոբալ ծանոթության, թե մեր ծանոթության։ Չէ, իհարկե մեր։ Հիմար կատակերքն ես։ Մեր ծանոթության կենացը։ On va écouter la première partie. Մենք իրար արդեն մոտ 1 շաբաթ է ինչ գիտենք ու այսօր իրար ավելի լավ ճանաչեցինք։ Մենք իրար մոտ 1 շաբաթ է ինչ գիտենք։ Այսօր ավելի լավ ճանաչեցինք։ On va réécouter, ensuite je vous donne la traduction. Մենք իրար արդեն մոտ 1 շաբաթ է ինչ գիտենք ու այսօր իրար ավելի լավ ճանաչեցինք։ Alors, մենք իրար մոտ 1 շաբաթ է ինչ գիտենք ու այսօր իրար ավելի լավ ճանաչեցինք. Alors, la première partie de cette phrase, c'est մենք իրար մոտ 1 շաբաթ է ինչ գիտենք. Nous nous connaissons depuis environ une semaine. Ou այսօր իրար ավելի լավ ճանաչեցինք. Et aujourd'hui, nous avons appris à mieux nous connaître. Ici, on retrouve deux éléments du langage parlé. Au lieu de et, on a a. Par exemple, mek shapat a. Et aussi, au lieu de aïsor, on a esor. On réécoute et on passe à la suite. Մենք իրար արդեն մոտ 1 շաբաթ է ինչ գիտենք ու այսօր իրար ավելի լավ ճանաչեցինք։ Ես դրա համար առաջարկում եմ խմենք ծանոթության կենացը։ Ես դրա համար առաջարկում եմ խմել ծանոթության կենացը։ On réécoute et je vous donne la traduction. Ես դրա համար առաջարկում եմ խմենք ծանոթության կենացը։ Je répète, ես դրա համար առաջարկում եմ խմենք ծանոթության կենացը։ Je souhaite pour ça que nous buvions le toast de la connaissance. Peut-être en français c'est un peu bizarre, mais en arménien on dit le toast de la connaissance. Cela signifie, en arménien ça donne Tsanotoutian kenatse. J'attire votre attention sur ce mot-là, Tsanotoutian. Ici, on retrouve deux fois la lettre T. La première fois, on va lire T et la deuxième fois, on va lire T. Tsanotoutian. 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 Cela veut dire la connaissance et Tsanotoutian, cela veut dire de la connaissance. Alors, on réécoute et on passe à la suite. Ես դրա համար առաջարկում եմ խմենք ծանոթության կենացը։ Գլոբալ ծանոթության, թե մեր ծանոթության։
global ծանոթության, թե մեր ծանոթության։ On réécoute. Գլոբալ ծանոթության, թե մեր ծանոթության։ Global ծանոթության, թե մեր ծանոթության. Cela veut dire de la connaissance générale ou de notre connaissance. On réécoute et on passe à la suite. Գլոբալ ծանոթության, թե մեր ծանոթության։ Չէ, իհարկե մեր։ Չէ, իհարկե մեր։ Չէ, իհարկե մեր։ Չէ, իհարկե մեր, cela veut dire non, bien sûr le nôtre. J'attire votre attention sur le mot չէ, c'est un langage parlé. Autrement, on pourrait dire voch. Pour vous donner une idée, չէ, on va employer avec les amis, avec vos proches, et voch avec les autres. Je vous rappelle, չէ et voch, cela veut dire non. On passe à la suite. Չէ, իհարկե մեր։ Հիմար կատակերքներս։ Մեր ծանոթության կենաց։ Հիմար կատակ էր կներես մեր ծանոթության կենացը։ Հիմար կատակերքներս։ Մեր ծանոթության կենաց։ Հիմար կատակ էր կներես մեր ծանոթության կենացը։ C'était une blague stupide. Désolé, le toast de notre connaissance. Հիմար կատակերքներս։ Մեր ծանոթության կենաց։ Alors, comment dit-on la connaissance à votre avis? J'espère que vous avez retenu. Avant de passer au bonus, j'ai 10 secondes pour vous parler de ma formation Lire et écrire en arménien en moins de 2 mois. Dans cette formation, il y a 55 vidéos, 10h30 de contenu pour vous permettre d'apprendre à lire et écrire en manuscrit et en imprimé en partant de zéro. De plus, vous recevrez votre prénom sur le bois sur votre adresse postale. Est-ce que j'ai réussi? La vidéo de présentation de cette formation est dans la description. Voilà. Maintenant, on passe sur notre bonus. Vous allez retrouver tout ce qu'on a fait dans un fichier avec les vocabulaires. Où ça, vous allez retrouver où ça, bien sûr, dans la description. Il y aura un lien, il suffit de cliquer dessus. À présent, cette vidéo est terminée. Pour ne pas louper le prochain épisode, n'hésitez pas à vous abonner si ce n'est pas le cas avec la petite cloche. Mettez un petit pouce bleu arménien et soutenez-moi, encouragez-moi dans les commentaires. Allez, ciao!